Karbi MIL subject ingdeng sirkep apharman aluthoi CEM arideng pen kangpupon. Kechengsi Queen of Karbi Anglong Fashion Show, Chiti niphai hini arni pen audition padopo. Deithor Angjok Terang arong pen Vosaru Rongpi arong kacheleng atovar keheno parpik ajok tovar angkhachek. Khatkhati police atum aron re ahor truck ihum kenepdunlong. Aphrangsi birta kelang arat do-an aphan kardom pajirlo, kardom. Non Karbi Longri Birta along pen Ojang Terangpi, non birta angton pen arjupon sena. Karbi alam kachepavirvedetji aphan lapen Karbi alam pen ketok kelang theknangji la-anchot ta kali, Karbi akhei pen akaprek akhei atum ta Karbi alam pen ketok kelang nangcharlidun longlo pulo tangte, la-an sosi Karbi alam chethangponpo pu mathaponsi akehai CEM Tuliram Ronghang kabor-iponsi school along ingdeng sirkep an Karbi MIL subject pining pen charlipon longpo. Lasonsi pini Paipai niphai krekethom arni Karbi Anglong Autonomous Council Secretary Conference Hall along CEM Tuliram Ronghang arideng pen Lammet Amonjin Isi pu aluthoi ingpuponlo. Laso aluthoi tokbang atum Hukursing Rongpi, Sing Kro, Chitra Karbi, Mudon Teron, Bikas Teron, Velkan Teron, Ranjit Hanse, Sarsing Tisso lapen Meklar Teronpi. Laso aluthoi kangchapponthu Khoyasing Hanse pen Khorsing Teron atum ingsir ingchapponthu. Laso aluthoi kangpupon along aluhi aman pen CEM Tuliram Ronghang, EM, MAC, Karbi Lammet Amei ameiphu Hedinath Rongpi, KCS ameiphu Chandra Sing Kro, Karbi Lo Charli Asong ameiphu Thangsing Timung, Simeon Rongphar lapen Karbi Language Board Chairman Longsing Teron atum lapen kaprek kaprek manpeng kedo atum anta chetongdun. Ingdeng sirkep MIL class 9. Laso Karbi textbook Lammet Amonjin laso kangpu amei along nangkachetongdun an aphan neli Karbi Anglong Autonomous Council mate Team Karbi Anglong ahin pen nangtum aphan suri suri kardom lapen kurvangthu pajirlo, kardom. Neli Karbi Anglong Autonomous Council along kemancheng Education EM ahutsi neli lason kamatha, emethang elang emiki, mother tongue, laso pangchovek nangji ilitum alam akijeng thirvet. Chandra Sing Kro akehai ke ta ningjevet, ilitum Karbi atum ke choklim, elam eki pen chenglok, ependeng sumpot pen chenglok. Angton tame ilitum elam eki, kadokave ta ilitum ke choklim, laso kapachethangji aphan ili ta Karbi pu laso abang ke ilitum abang ta class 1 pen up to university an pachethang nangji pu neli kabor-i. Halaso non kedobom a Chief Minister, halaso Education Minister, neli official meeting dolo. Halaso free and compulsory education, right to education, 2009 aningkan Parliament along isi a-act pass pen aphi neli latum alangliphan neli pulo je Karbi Anglong tame emethang elam eki kapatinedetji aphan, emethang Karbi atum ta emethang elam kapachethangji aphan along tin a-school tame Karbi Anglong LP school pen chenglok up to high school abang ke, MIL abang ke, Karbi alam pensi MIL abang ke chetokponlang nangji pu neli kabor-i pen. Halaso ke minute sa dolo. Minute ta chedon sar pensi, chekroi sar pensi minute dolo. Lamdon chetoklo. Lapensi seba along mata ilitum permission abang accorded lo. Permission nangpi-etlo. Je class 10 abang ke ilitum abang ke MIL abang ke introduce longpo. Lapen class 10 kepidunji aphan ke MIL abang pensi ilitum Karbi alam pensi chetok longpo. Sita ilitum dokbang abang nangji. Dokbang atum laso longledetlo penan abang pudun. Sita non choro re te one, Hokorsing Rongpi akehai, Sing Kro akehai, Ronjit Hanse akehai, Bikash Teron akehai, Sarsing Tisso akehai lapen Somoi Singnar akehai pen chenglok, Teronpi akehaipi pen chenglok, Mindor Teron akehai lapen Welcome Teron atum kabor-i pen non sirkep angdeng an ke ilitum pini ingpu pon-iklo, lake Karbi Lammet Amunjing. Lam kapachethangji aphan, ba pangbobedaji aphan, methang alam ki pangbobedaji aphan, vangbom vangbom pen class 9 an ke pini MIL aphan ke isi a-books pini ingpu ponlo. Laso Karbi Lama Amunjing, laso pini ingpu ponlo. Laso det pen moning abang class 10 an. Laso class 10 an aphan itum laso kitap kangpu ponji aphan itum bor-i ponbom MIL aphan. Lasi dambom dambom pen university an kapeleji aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen bor-i ponbom. Lapen ke along tin school Karbi Anglong kedo-an Karbi language teacher itum ponbomlo. Lapen ke Karbi language teacher ke Karbi Anglong Autonomous Council pensi abang ke alangtum la salary alangtum itum ponbom. Kevangji arni an abang ke Assam government pen itum chingki thanbom. Je Assam government pen laso salary ke pipiji aphan si itum bor-i ponbom. Jate sanction post long pen alangtum aphan regularized post pipiji aphan Karbi Anglong. Infocus Production Diphu atum patirpi ponsi kechengsi Queen of Karbi Anglong pado ponpo. Laso along Karbi Anglong angkang kedo atum ansi chepatedun longchotji. Lapen kachepatedunji ning kehang atum aphan men kachethap alo piponbomlo. Non kevangji Chiti niphai 2 arni ke audition pado ponpo pusi Infocus Production ameiphu Rangsina Teron pen pherangke amei along pangdakpon. Laso pherangke amei along meiphu Rangsina Teron, kongchun bangphi Serlibon Beypi, organizer Edwinson Teron lapen KATSSA pen KUC along klembang atum chetongdun. Ladak press meet kephan nangkok ke la, alam abang lapu-anlo. Nelitum Infocus Production ahin pen isi arje kimi chepate lapen isi talent show kachepate lake Queen of Karbi Anglong pu ibi ponlo. Neli ahin organize lo, nelitum a-team pen Infocus Production pen, lapen labangso along tame lapu social organization KATSSA lapen United Council asong pen tame cherapdun do. Lasi choro parlo kadokave aphanta. Nelitum bangso Queen of Karbi Anglong kebi pon ke Karbi Anglong along dak women empowerment aphan. Athe ladak nelitum Karbi Anglong along so-arlo atum kethek do, bonsitame halaso platform kelongdunde, modeling along platform kelongdunde dokok titi. Lasi nelitum labangso program bi along tame budget tame nelitum pathe pon tanglo. Kehai abangpi aphan tame nelitum 60,000 cash money lapen 4 lakhs music video contract tame nelitum ahin pen pajir ponji. Lapen bangso Queen of Karbi Anglong along lake arje kemedet kali, alang talent ado ni, kecharli ahin punoi, knowledge ahin punoi, out knowledge, general knowledge, lapen ketok kelang. Everything ladak lapen ladak Karbi Anglong along pipima kedo kave lapen politics ahin punoi, social ahin punoi, everything mane ko-an ma kethek si keme nelitum langpon labi. Lasi Queen of Karbi Anglong pu nelitum laso a-theme kebi pon ke laso ponlo. Lapen bangso registration form lake ladak Hambi Restaurant along le nanghumri ta chok reception along. Lapen hadak jasemet pen men monit atum do, achar kedo atum dokok ti. Non ason Diphu abang avedet atum tame hala nelitum advertisement kipi along contact number along le nangcall ta chok. Hadak pen le Google Pay nangkuri pen tame nelitum ladak form tame nelitum sob ladak nelitum masi fill up pon. Lasi labangso abar side tame nelitum pipi pon. Lasi choningri-lo kadokave Karbi Anglong arat do-an aphan tame bangso nelitum kedeng pon asai along nangcherap chetodun pen kepachunji aphan lapen hirjume nangpidunji aphansi nelitum ahin pen tame ningthelo. Lapen non kevangji lake September 2 ke nelitum audition abang kebi pon pangchengpo. Lapen grand finale abang ke labang audition det si nelitum puthot birta pangdak thupo. Production Diphu atum si chepatirpi pon. Lapen alanglitum, itum Karbi Bimar atum aphan sitame ke-uplift ponji aphan, mate ke-encourage ponji aphan, mate alanglitum a-talent sitame alangtum che-inspire long pen hala kaprek ovimi atum aphan sitame bangso inspiration kipi pon thekji aphan pura isi platform dengpon nangji pusi nelitum chingvailo. Lapen ke bangso ajaimek kipi ponji pu along nelitum sitame KATSSA ahin pen sitame chedondunlo. So ajaimek along kachepate longji lake ilitum ladak Karbi Anglong along kedo thip atum, Karbi Anglong along kethir ladak amahang kethek atum abangsi chepate longchotji. Laso adim along abangke, bang kaprek a-district pen abangke nelitum pangrum pon un-edetpo. Ong arat atum aphan sitame choningrilo, jongsi nanglitum, jongsi talent do pulote dak vangnon, nangchepaklangdunnon. Athe ajahak atum ke thek pusitame hala platform kecholongdunde ajoine pen alanglitum kethek ahormu ba kethek ason chepaklangji pusitame chepaklang longledet titi atum ta dopik. Lasi bangso opportunity abang kadokave sitame kephangdun thek pen methang a-talent rat athengno chepaklang pon thekji aphansi nelitum choningri ponlo. Pirthe monit atum ajat asai le choklem pusitame kedam kevang atovar an ke mesen nangji. Jongsi kedam kevang atovar jongsi heno pulo tangte ajat asai le choklem pusitame isi akesung thetan do. Lasonsi Duarbagori MAC constituency angkang Deithor check gate adunghet Angjok Terang pen Vosaru Rongpi arong kacheleng atovar, tovar keheno parpik ajok pini Paipai niphai 13 arni labangso atovar angkha cheklo. Labangso atovar nangbonai ni tike hem konglong kethe pavang longlelo puta hadak arat atum pen ningjepon. Lapen sand gravel longle kesang athikidar atum jongsi labangso atovar nangselamle tike nelitum laso atovar angkha thipo puta ningjepon. Lapen local MAC akehai Richard Tokbi aphanta kachiningri. Lapen sodak pen pinrempon. Jongsi labangso atovar nangselamle pulote non kevangji Karbi Anglong Autonomous Council kilikji ahut nelitum ke vote jokji puta ningjepon. Lapen auto kevek atum ta isi thetan akisiksak do. Lapen keso ke-un-e ta rongni arat atum ke labangso atovar lo puta ningjepon. Hanboka pen pherangke Robinson Killing, Karbi Longri Abirta along birta nangpale. Sangti ke mohol atum abangke, sangti abangke la Martin Tokbi, la alangtum pusi pu. Lasi la alangtum sitame aphan ta kachiningrilo je labangso atovar abang alangtum nangchibonai phrui pretik pu abangke nelitum rong ang pen abangke nelitum tovar pek thekthedetpo. Isi alam lo, neli lam pen neli chiningrilo je delo. Nelitum rong angbong kopi apotsi la inghan sakpluk sakpluk kopchoilo. Lahai chichi nangpo. Non amatlo, non. Emni non, non amatsi non election po. Election ahut nangli laso alam si nangli chemathathe po, nangli election vote along nanglitum chepatedun pen nanglitum hai unji to nanglitum chemathalo ma. Lahai apotsi chematha bakatu. Nelitum ke local Deithor angbong si, Popular Deithor along si MDC dovek nangji, ilitum do nangji pusi chipulo. MDC local dak Deithor angbong dole, Deithor angbong inghan sakpluk sakpluk chohoilo. Nangli chemathatu, la MDC, local MDC, la neliphan, neli Khola Terang nangliphan chiningrilo, nangli chemathatu, bai, mo la election ahut bai mo ilitum chelang-oi. Itum along keso kelang nanglang un-e, nanglitum si dorkar do pote, nelitum hospital do, hospital do, hospital along chevanlo pusi nangpu. Tangte kethe keding aphan nanglitum kopilo chiningriji lo, laso kethe keding atum aphan kachiningriji ke lahelo, je kopi apotsi nelitum aphan tovar nangkebonai pipedet ma. Vote ahut, election ahut abangke vote nangpi nangji pulo. Tovar aphan ke nelitum aphan tovar nanglangdunde. Itum jongsi laso tovar, laso kachedam kachevang, keso ke-un-e kachelang atovar jongsi nangkebonai pipe le pute nelitum ke la BJP a-vote pu boso abangke nelitum ke pidun thekthe pusi nelitum ke rong isi ba rong ni rong thom amonit atum nelitum ke semetang jang. Puthot MDC Richard Tokbi hai aphan nelitum ke chiningriji ke lapu helo, je nanglitum laso bebosta nanglitum, nelitum aphan nangklempi ma, klempipe ma. Jongsi klemkle pute nelitum ke vote pi thekthelo pusi nelitum la Richard Tokbi aphan ta nelitum lake ningje detlo neli. Rong gaonbura neli Khola Terang. Nelitum rong gaonbura ke dak Soil 2. Dak Lobonghat Soil 2 ha heri kenelo Bosaru Rongpi an. Laso tovar dak ke nelitum ke monit chedam chevang un-edetlo. O school kedun osomar an abangke, laso dak kedam ke abangke uniform puta chipu thekthelo, thang chipu thekthelo, yo non neli kedong ason thaksi, lason thaksi lapu he dongchai, dongchai si dambomlo, la-an keduk kesung. Khatkhati Police Station kaparlo Lahorijan Dream Sky Hotel adung along ihum atruck NL 883203 along pen aron re ahor carton hom 500 an kenep ponlo. Khatkhati keton kelang atum pen kapachini pon atengke alanglitum joijoi pen Meghalaya pen kevan aron re ahor ihum atruck Lahorijan along kachepachong pusi birta longsi OC Moblik Brahma pen ari asangho lapen excise chokomar atum pen kiri kakuruk bom ahutsi laso aron re ahor ihum atruck along longponlo. Lapen laso ahor hithi along ador pulo tangte tangka sika lakh 500 an doji pusi Khatkhati police atum pen than pachini pon. Laso kenep dunlong ahor police atum chepari dengponsi excise atum aphan hodai pondetlo. Laso ahor Manipur an keponji pusi aron re ahor pen kachingnanglo truck atevar abangphu Raja Singh pen chethan pon. আজি আমাৰ এটা ইনফৰমেশ্যন আছিলে আৰু ইনফৰমেশ্যনৰ ওপৰত বেছ কৰি আমি এখন গাড়ী, ট্ৰাক ডিটেইন কৰিলোঁ লাহৰজান পাৰ্কিঙৰ পৰা, ট্ৰাক পাৰ্কিঙৰ পৰা। আৰু গাড়ী নাম্বাৰটো আছিলে আপোনাৰ NL 01 AA 3203। আৰু পিছত আমি ডিটেইন কৰাৰ পিছত আমি গাড়ীৰ ট্ৰিপালটো যেতিয়া দাঙি চালোঁ, ভিতৰত আমি চিমেণ্ট দেখা পাইছিলোঁ। চিমেণ্টটো আমি অলপ ছাইড কৰিলোঁ, দুটামান লেয়াৰ। তেতিয়া আমি মদৰ কাৰ্টন দেখা পালোঁ আৰু মদৰ কাৰ্টনটো আমি ইনস্পেক্ট কৰি চালোঁ, ইনস্পেকশ্যন কৰি চালোঁ। তেতিয়া এইটো মেঘালয় মেড আছিলে আৰু আমি এতিয়ালৈকে আমি আনলোড কৰি আছোঁ। এতিয়া আমি বৰ্তমানলৈকে 400 কাৰ্টন আমি আনলোড কৰিলোঁ আৰু চিমেণ্ট বস্তাটো হাতে আমি আনলোড কৰি আছোঁ। ছাৰ, ক'ৰ পৰা আনিছিলে আৰু ক'লৈ লৈ যোৱা কিবা ইনফৰমেশ্যন আছে নেকি? আমি ট্ৰাক ড্ৰাইভাৰ আমি ডিটেইন কৰিছোঁ, তেখেতৰ নাম ৰাজেন সিংহ হয়। আৰু ট্ৰাক ড্ৰাইভাৰৰ কোৱা মতে তেখেতে গাড়ীখন আপোনাৰ ইয়াৰ পৰা, জাগিৰোডৰ পৰা লৈ আনিছিলে আৰু মণিপুৰ লৈ গৈ আছিলে। অ'কে, এতিয়া এনে কিবা ইনফৰমেশ্যন আছে নেকি, কিমান মান টকাৰ সুৰা আছে বুলি? এমাউণ্টটো ক'ব নোৱাৰিব, কাৰণ এইটো বিষয়ত মোৰ ইমান নলেজ নাই। এই বিষয়ে সংক্ৰান্তত কেইজনক আটক কৰিছে আপোনাৰ বৰ্তমানলৈকে? বৰ্তমান আমি এজন, আমি ড্ৰাইভাৰটো আটক কৰিছোঁ, ড্ৰাইভাৰৰ লগৰ এজন আছে, এইবোৰ সোধ পোছ কৰিবলৈ আনিছোঁ। আৰু কিমান মান কাৰ্টন হ'ব? এতিয়া একজেক্টলি ক'ব নোৱাৰিব, এপ্ৰক্সিমেটলি 500 মান হ'ব পাৰে। Pini abirta la-ansi kangton cholo, kadokave aphanta kardom.